Ja̱a̱n mi ca ji̱ te yɛn kä ɣöl mi ca rɔ̱dun piɛmɛy, ca rɔ̱dun moc thikiɛni, ca rɔ̱dun moc muni, ca rɔ̱dun da̱a̱k dääri ji̱ kuey mɛ kɛ ji̱ kuey mɛ nyiey yɛn. Mi cikɛ ben kä jɛn group dun mɔ ca dee bɛ dääk ni rɔ̱diɛn kɛ jiöni kun dee nɛn yɛ all of you. Mi bä la̱r yɛ gɔaa mi ca yɛ ŋa̱c ruac. Ji̱n dhol mɛ cɔal Bura Bokis. Gɔaa ɣöö ji̱ raan bi pay attention kɛ wä nan ɛ wek kɛ system. Ɛ la diit nan dɔ̱ŋ luɔc i̱ ket mi ci guiy ɛ la ɣöö puɔl ɛlɔ̱ŋ. Dee biɛn ni ji̱n kɛ biɛtdu. Dee di nyɔk kämdiɛn mi dɔ̱ŋ raar. Kɔn diit cik la bä wi̱i̱du kɛ jɛn cäŋ mɔ kɛn diaal. Ciek ji̱n i̱ ji̱ ram pay thuɔl lät mubi kä. Mi ci ro̱o̱du lɛl ala ɣöö di̱t ila yɔ̱ŋ thi̱n. Pa tëë wi̱i̱du mubi nɔmɔ kɛ ɣöö pay i̱ ci thuk kɛ läni. Ɛnɔnɔ känɛ jiɛn wi̱i̱du. Di̱t i̱ kam dɔɔn mi ci di̱t ɛ puɔl puɔl bɔ mi ci yuɔɔr kä ca i̱ bi lueek gat guuri ɣöö di̱t mɔ jiäkɛ. Ci bi gaak ni ji̱. Päli jɛ mɛ naan ɛ dɔ̱ŋ ca nɛn ɛ naath kɛ ɣöö naath mi jiök ɛ ji̱n ɛmɛ ji̱ ca ilin. Kɛ ɣöö cäŋ ram mi ci mɔ panan in di̱i̱t dan ɛ jɛn i̱ derɛ luäŋ kɛ wä bɛɛkɛ. Kä di̱i̱t mi luaŋ kɛ nɛy ti ci mɔ panan i̱ ciɛ di̱i̱t mi gɔaa. Mi ca i̱ luee ca i̱ jiök di̱i̱t du ciɛ jɛn wɛy na nɔŋ di̱t käm jɛ raar nyɔ wɛy mi dɔŋ käm raar. Brother, please. Cu gak. Kä cu tɛɛr i̱ yɛ la ko̱r. Nyuuri. Bi di̱t mi dɔ̱diɛn bi nyɔk käm raar. Dhol dani cɔl i̱ tiaar. Ala bit dan te jɛ. Bɛ jɛ lɔ mi ken yɛn mɛ guiy. Bɛ jɛ bɛ mi dit ko min guɛyä. Rɛy tääkɛ mi dɔ̱ŋ tɔ kɔn thi̱n ni mɛ jiɛ yɛ rɔɔdun wä bia la panani ko ɣän social media jiäk yɛn nɛy thi̱n mɛ ran. Lakin ti̱i̱ ka lɛl ɛ duunɛ kɛ ŋäc. Cɛ ilɛl kɛ rual. Curi ni jɛ pa̱ny. Ɛn ɣöö what is going on? What the system work? Bɛ system bɛ target. Mi wee dit ka̱m raar mi wayɛ ben challenge. Ɛ guaar. Bi dit ti ɣar crazy bɛ wä cut off. Ko jɛn cɛ rɔɔdɛ jakä gakɛ. To my kä cɛ rualɛ cäŋ bɛ duɔl bɛ loc bɛ loc. Very confident. Ko ŋäc mi lätdɛ. Kä ram mi ciet kɛ ram mɔ ca gemdɛ. Ca ila lat kɛ rup rup. Mi cia diel yɛn jɛ ram mi ciet kɛ ram mɔ la go̱ri wɛyni. Mi cia diel yɛn jɛ ko jɛn bɛ inaŋ kä level mi ci mɔ level. Ba i̱ guiy la wä puɔl ilɔŋ. Duɔ̱ɔ̱r kɛ li̱w mi ci wä lɛ diɛ biɛ lat kä ŋi̱th. Ɛn ɣöö gaki, ɛn ɣöö kuethi panään, ciɛ kuethi ɛ go̱r panään. Kɛ ruayni ti ba liŋ ti ci dee luäŋ kɛ la na one by one. Bikɛ mat ala dit ba kä wä liŋ. A group of people. Bɛ wä gua̱n ti nanan ti cɛ dee cop thi̱n. Kɛ ɣöö latdä ni jɛ kɛ makarpon. Mi la ruac nɛy ni kɛ 2013 mi kɛ nɛy ni kɛ la diit. Ci nɛy tekɛ website ni ti dee subscribe ɛ dee nɛy kɛ jɛ 100 ti kɔn jek yɛn. Kɛ ɣöö la nɛy ni kɛ la ruac ni guic ji̱ ram mi naan dɔ̱ŋ ci nhɔk ɣöö bɛ yi guic kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Okay. Tɔ̱rɔ guɛy ni dääkdiɛn mi cɔal i̱ panään ɛ gift. Please, go̱rɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n cu no̱o̱n ɣöö bi gaak. Luäk däk kɛ ji̱. Gak thilɛ gua̱a̱m bɛ inaŋ thi̱n mi ci ɛ nhɔk ɣöö bi kɛt kɛ raan. Cɛ gak mi di̱i̱t cɛ ila go̱rä. Dhɔra tɛkɛ panan mi te rɛydɛ. Dämaari te wurɛ panan. Wun mi cɔal i̱ Rial Bany panan. La lueek kɛ dhɔl kɔn te kuar ikiɛn. Ba kɛ jiɔ tuar mi ci ben thi̱n. Ikɛ wä bi kɛn ni naath. Thilɛ mi bi wa cip thi̱n ɛmɛn mi bi ɛ päl. Kɛ wä ci bi lɛ la balaŋ mi gɔaa. Kä ca diit ku bi lɛ enjoy naath kɛ wä ba kɛ guiy ikɛ nyin kueethä. Mi cɔal i̱ kɛn i̱ ciaŋ. Mu ji̱n panan mi ci bɛ raar kä ɣöö bi kuëëth ni ji̱n. Ŋäthɛ ni gɔaa ɣöö nɛnɛ kuɛlɛ gɔaa ɛn tämɛ kɛ jɛ ro̱lɛ. Ci ɣɔw tekɛ ɣöö nɛnɛ ca nhɔk ni mi jiääk. Mu ro̱lɛ danɛ la lo̱k ɣöö bi wuni kuëëth. Ca la nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɣöö bi na rɔ̱ kɛt. Gaat diaal rɔ̱diɛn kɛt mëëdan la ciöl kɛ kɛ wec ba yaŋ na kɛ kui̱diɛn ba tuar mɔ ba päl kɛn kä both side. Kɛ ɣöö tuar tɛkɛ ti ŋuan ti tuɔɔk thi̱n mi cɛ ka̱m ji̱ la thuɔɔk piny. Ɛ jɛn ɣöö nɛmɛ lätdiɛn ni jɛ for time being. Raan ɛ ŋäc ɛ ɣöö ci bi cop kä puɔt i̱ yiëëth i̱ ŋot i̱ ji̱n panan. Bi la advice a panani. Mi bi la jiön ina la lɛl kɛ jɛ nɛ kä la lɛl kɛ jɛ nɛ. Yɛn ta̱yɛ kɛ unity rɛy lɔcdun. Panan ta̱yɛ kɛ piɛl kɛɛl yɛn diaal ba yɛ kulɛ cɔl panan. Okay. Go̱rɛ jɛ wä bia gui gaat. Lakin gak cɛ di̱t kä community cɛ confuse. Kä community na dɔ̱ŋ cɔalɛ community dun yɛn ci cany. Please cɔalɛ Burabukis. Bia ruac kɛ jɛ as gat cieŋ kɛ jɛ la cɔl rɔɔdɛ nyaŋ mi di̱i̱t. Kɔn diaal pananä kɔn diaal ti tuarɔ tɛ guam bä ran thin. Community dun ciɛ dhɔrun. Ɛ jɛn gua̱a̱th na dɔ̱ŋ la liŋ ruac di̱n kɛ. Kɛ ɣöö jɛn thokä kɛɛl kä kɛn ɛ dap ji̱. Ɛ panan a cɛ mik kɛ politik. Mi cikɛ kɛt ɛ la dhɔɔl ti la ŋuɛni dee wä lueeni kɛ la ŋuɛni thilɛ mi naŋ wur mi di̱i̱t mi cɔal i̱ Riɛk Macar thi̱n. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi naan in ci bɛy ɛlɔ̱ŋ kä kɔn ram mi naan in ŋäc kɔn ɛ ɛn ɣöö tëëk mi luäŋɛ. Ɛ ji̱ ram mi naan dɔ̱ŋ ku kɔn puɔ̱nydɛ la cɔɔk ɛlɔ̱ŋ. Kɔn diaal banɛ rɔ̱dan cu jakä. Guiy kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ tëë mi cɔal i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ lat i̱ raan ɛ jiäk. I̱ jiɛn inan dɔ̱ŋ dee gɔaa kɛ ji̱ ni ji̱ ram mɔ ŋäc ro̱o̱du ɣöö dɔ̱ŋ gɔaa i̱ lɔ̱ŋ. Okay, kä gua̱a̱ mɔ te ram mɔ thi̱n mi ca i̱ la thi̱n you don't know. Ɛŋu deri wä lɛl. Kuäär mi ken wä wi̱i̱dɛ la guiy i̱ very simple. Lakin ku lɔ wä kua i̱ blame mɛn i̱ cua̱a̱k kɛ wei la cua̱a̱k ti kɔn la ka̱c kɛ na. Kua i̱ blame kɛn thil kɛn jɔw di i̱ jiök ɣöö nɛnɛ. Tɛkɛ mi ci nɛy lo̱o̱m piny ɛmɛ jiöni kɛ mäni diaal a deth kɛ piny pi̱w. Ɛ ɣöö piny a wac kɛ piny cɛ leth ɛlɔ. Dee lat ruac mɔ. Kä dörä kä ruath kɛ köö bi ɣɔw bi kulɛ tekɛ jiɔam mi gɔaa kä nɛy piny gua̱mi. Bɛl kɛ ji̱ tu ji̱n kuäär. Mi gui yɛnɛ. Cuarɛ wur mi di̱i̱t cuarɛ puɔ̱nydɛ la wi̱i̱ a no̱o̱ŋ mi thil mi go̱o̱r ji̱ thi̱n. Ca politic la mat kɛ kɛ tuat, tuat ciɛ politic. Tuat lätdi ni jɛ community, ɛ lat community, ɛ volunteer, ciɛ ji̱n politician. Ɛ ji̱n members. Kä ji̱ ram mi dee riet liŋ. Ɛ ji̱ ram mi dɔ̱ŋ dee system dee iluä. Dee civilian diaal dit kɛ support. That is jɛn meaning tuara. Ɛ ji̱n boys. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci Kuoth ɛ ka̱m tuath inɔ. Please. Dee ilim yɛn dieni kɛ kua̱r wei. Tin kɔn bä dho̱l mɔ bɛ dhɔriɛn. Meri ji̱ nyuɔr kä Uganda. Dama ruac kɛ jɛ dho̱l an ŋa̱c ruac kä tɛm ŋi̱th. Mi tëëkɛ mi ci rɔɔdɛ kɔl wi̱i̱dɛ puc ruac kɛ jɛ. Thilɛ ram mi nhɔk lɛ bɔl in wee thi̱n. Kɛ thilɛ panan mi la kuɛth yɛn panan ŋa̱c tuat tɛ tuat gɔk kä tɛ jɔk ŋuat tu. A puɔ̱ny ni puɔl ɛlɔ ŋa̱c tuat. Ɛn a lät kä ti gɔw. Lakin ruac jɛ bia kam dɔɔn. Ala yɛn ji̱ dhɔaar mɛ köö thilɛ ram mi kuany kɛ jiath yɛ dɔ kulkul. Ɛn ni gat dap jɛ dhɔriɛn. Nɔmɔ dɔ̱ŋ dee goro. Dɔ̱ŋ dee goro ba la̱r yɛ ruacɛ. Ala kuëë thil mi thuuwɛ ruac. Ɛ jɛn inan dɔ̱ŋ thuuw ti diaal. Cäŋ inan dɔ̱ŋ bɛ tuɔɔk kä Tut Ko̱r ba naŋ ro̱o̱n. A bɛ tuɔɔk kä Thol Mɔn Gatdet. Jiök ɛ nɛy. Ɛn ɣöö ci bo̱r ca̱r mëë rɔ ruac. Kɛ panan ɛnan dɔ̱ŋ la panan ɛmɔ ci nɔmɔ tuɔɔk kä jɛ ɣɔ̱. Ba ɣɔn ba gua̱a̱th in dap kɛ jɛ thi̱n ba wä go̱r. Bi na nyuur ba wä jiö ca ila lɛl kɛn ɔ. Ciɛ wɛy panan mi ciɛ ji̱n panan. Nyuuri. Mi tëëkɛ mi ci gäi panan päl panan. Dee lar yɛn ɛmɔ no̱m mi dee no̱p yɛ yɛn cieŋ cany kɛ dhol a cɔl rɔɔdɛ nyaŋ di̱i̱t. Kɛ yɛn ka ja̱a̱ŋ ŋäc kɔn thuk duëli kɔn tɔk te yɛn kɛ cieŋ cany. Panandun. Bravo kis. Ciɛ nya yɛn panandiɛn ɛ koko. Kɛ kɛ la lat kɛ rɔɔdiɛn. Rɛy tuaari kiɛ rɛy cieŋädiɛn la ŋäc kɔn gua̱a̱th na nɔŋ bä panan mɔ thi̱n. Panan cɛ waw ɛ lul tuac. Yɛn puɔ̱nykun yɛn gaa jaak yɛ yɛn gaat ki̱i̱t diaal ti la cɔl i̱ ji̱ käny. You guys te yɛn kɛ blessing tuara. Kɛ ɣöö panan ni muk ca wä kuɛn kɛ kɛ dee kɛ ji̱ ŋuan kɛ lɔ̱ŋ dhɔru. Lakin gi̱i̱p ɛmɔ mi ci Kuoth ɛ ka̱m yɛ. Please. Latdɛ jɛ community dun kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Ci lɔcdä tɛth kɛ dhɔl itiɛni. Ti ca dämandiɛn i̱ Bravo kis ca luee but mi lueeth raan mi dɔ̱ŋ dee lar ji̱. Cu raan lueel ɛ ɣöö bi challenge bi show up kä bi raan biɛ kueth. Ciɛ bi liŋ bi kueth ni yɛn. But mi wi̱i̱ luee gɔaa bɛ bɛ guic. Bɛ wee ram mɛ mi cɛ ŋä kui̱ ruac mɛ ɣä ɛ ŋän bä guic. Ji̱n bi ra bi kiss mɛ bä la̱r ji̱. Ala di̱i̱t wä mɛ naan ci ca. Puɔl ɛlɔ̱ŋ. Ci bit mi gɔaa. Cu i̱ käm raar bä la dit culture. My encouragement to you, my brother. Mi kɛt in raan ciɛ bi moc kɛ thom ma ɣöö dee dɔny ciek kɛ dɔny duɔth. Ciɛ dɔ̱ŋ dee dɔny ciek kɛ li̱i̱r. Ciɛ dɔ̱ŋ dee dɔny ciek kɛ dɔ̱ŋ piny cɛ make sense. Bi nööŋ la ruac. Bi kulɛ moc kɛ thom bikɛ mac kɛl. Ciɛ bi nööŋ la rap. Ciɛ kɛ mi ci koko nööŋ ba rɔ theet jɔ. Yeah. Ba rɔ theet jɔ. Guiy nɛ yɛ. Ɛ jɛn bit kɛ dee mɛnɛn. Go̱rɛ ɣöö my encouragement to you. Ala ɣöö bitdu ca buɔ̱r piny ɛ bit koko. But mi wi̱i̱ gak ɛlɔ̱ŋ ba guiy la ɣöö geri ni ɣöö ken yɛ lɛl agɔaa. Loc ni ji̱ rɛydɛ biɛ wä nyök lil. Okay. Bɛ kulɛ make sense. Ɛ jɛn encourage jɛ dee kam ji̱. Cäŋ dɔŋ bi ɔ get wrong, my brother. Thilɛ kɔn personal issue. I don't have problem with you all guys. Thilɛ ŋä riɛk ɛ panani. Kɛ ŋänɛ ɛ ram mi ku panani support. Everybody know I'm a supporter. No̱o̱ŋä panani myself. Ka rɔɔdɛ mɛ lat yɛ. Lat dee ɣöö nɛnɛ mi ji̱n panan ti kɛ diit ku ti gɔw wei bi no̱o̱ŋ na. Bi na ben moc kɛ party kä jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Bi ben tekɛ concert ba i̱ ben ɛn live. That is my role. Ŋän supporter dun. Ciɛ ŋän panan ɛ ŋän i̱ diit kɛl hat ɛ luaŋ ɛ ka̱m raar. La ɣän i̱ diit nyiet diit kɔn la pat kɛ la diit culture. Mi tëë nyam mi kuɛn kɛ. Ɔn dɔ̱ŋ dee mi yɛ te mi yɛ ŋa wi̱i̱dä. Dee ca dee. Dee diit mɔ dee ca. Diit kɔn la pat kɛ la puany ŋa ni luɔm kɛ ŋuni kɛn diit kɔn dɔ̱ŋ dee la rɛ wä nɛnɛ cɛ ti tɔr ɣɔn mɛ ran. Ɔ ca kuɛ luaak nɛ ta̱a̱ kɛ diit myself. Kä tëëkɛ nyiee ma ti kɔ̱kiɛn. Ti ci tekɛ diit tu. Cä nyieri cuɔp kɛ diɔ̱k cä tekɛ ciötdan diɔ̱k. Nyam kɛɛl cä ca ciötdan diɔ̱k. Ɛn wi̱i̱dan wanɛ. Nyam kɛɛl cä ca ciök kɛɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä Africa mëë ran. Diitdä cä cakɛ ciöt cuɔp kɛ ŋuan thi̱n. Ti cä ila go̱rɛ wä bäkɛ ket. Bäkɛ ca bat bakɛ ket nɛy rɛ kɔ̱kiɛn. Ŋa̱cɛ jɛ lat mi cärkɛ lat mɔ thil wä bä moc thom kɛ wä la guɛy rɔɔdä. Ikɛ thom kɛ may ikɛ wä donyä. Ey bä kup bä lat ni jɛ nyuurä. Rɔɔdä moc kɛ kɔm bä lat yɛ thil ŋä riɛkɛ jɛ cu wä bä dony yɛ cuŋä. A bä ku dɔny ni yɛ la wä duram dɔ̱diɛn kua̱r rɔɔdä lɛ yuɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn na nɔŋ bä lat bä koci kä bä raw ji̱. Kä bä yi no̱o̱ŋ go̱o̱ ba i̱ bɛ nɛ naath. This is my role. Cu ɣöö bä ki̱i̱dä bä moc thom bä la kä YouTube ɛ. Cɛ bi cop thi̱n ɛn ɔmɔ. Ɔn mi kuɛn kɛ ji̱ kä tëëkɛ mi cɛ ŋa̱ wi̱i̱dä. Ɔn bä ket ji̱ moc ji̱ ram mi ŋäc ɣöö bi di̱i̱du bi ɛ luäŋ kɛ ket. Kɛ ɣöö ŋän ta̱a̱ kɛ problem mi ci di̱i̱du mi ci ɛ luäŋ kɛ ket. Ɛ ji̱n i̱ ji̱n turuk. Iŋän i̱ ɣän turuk i̱ cɛ di̱i̱dä cɛ bi luäŋ ket i̱ ba kulɛ lät kä ŋäc ram mi dɔ̱diɛn. I confuse. Görɛ nyam mi bi ciök kɛɛl bɛ kɛt bɛ naŋ rɛy diɛɛdɛ jɛn lotdɛ. Kɛn ɣöö dhol ket kɛ diit ŋäc jɛ ɣöö diit ŋu lotdɛ. Cu ɣöö bi na niɛn nyuurɛ for no reason kɛ mi dɔ̱ŋ thil puɔ̱ny. Kä tëë nɛy ti la ɣöö nɛnɛ. Hey, ikɛ control ni, I don't even know this, I don't even know this. Kä wa nɛnɛ biakɛ yɛn nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ ɛ yɛn ciaŋ culture tin cɔal i̱ ji̱ rɛ cieŋ di ci mɔ tɔrɔw ni. I̱ bia latdɛ pier rɛ cieŋ i̱ kɔ kɔn ji̱ rɛ cieŋ for other side. I̱ kä kɛ control ni. A confusion. Mi ji̱ ram mi nhɔk culture focus kɛ ɣöö bi culture bi nhɔk bi thok kɛ naan ruac kɛ na bi ŋa̱c. Bi ti̱i̱t naan kɛt kɛ bi meaning dɛ bi ŋa̱c. Then ɣöö ba i̱ wä kuɔm mi ci wä wi̱i̱du yourself. That is not going to work. Nyaadä ni nya cu diɛɛr mi wee wä thok nuɔrä wä kui̱. Kä ba kuɛn luaak run cä na bi kuɔ. I̱ bia wiaa ket ɛ jɛ jɛ. I̱ bia wä cak jɛ. Cäŋ kɛn puɔ̱nydä cäŋ ni mi ŋa̱c di̱i̱t ɛ ca bi kɛt. Bä jiö nyaadä ɣä mi ci ca luäŋ kɛ ket ɛ ci luäŋ ket kä cɔwdu cɛ luɔt bala ŋä cɛ ŋäc ɛ ɣöö ŋu luɔt ɛ ɣä thilɛ ɣɔw di̱i̱t. Kuɛn ɛn rɔɔdun kɛ bi mbo̱r bia wä. Cu ɣöö bä niɛn nyuur ɛ ba bä niɛn nyuur kɛ mi ci liŋ yuɔ̱th thil ɛ kua ilɛ bä lät kä ji̱ go̱lä wayni kɛ ŋuni kɛ ŋuni ɣä ëë. Cɛ ŋädä. Bä jiö lɛlɛ kɛ la̱t dun in naan ɛ ŋäci ji̱n kɛ way. Mi go̱o̱ri diit ba in naŋ ji̱ thuɔmni. Bä yi go̱o̱r nɛy ti kɔn ca rɔ̱diɛn bɛ jiɛc kɛ dämändun ti liŋ yɛn diitkiɛn. Ba moc kɛ yio̱w ram ɔ bɛ yi moc kɛ diitdiɛn ɛ cɔwdu ba wä la bit bia wä rɛy kɛ jɛ dan. Cu ɣöö ba wi̱cdɛ bɛ moc kɛ ɣet dee kɛ mi ci liŋ yuɔth thilɛ a ca bi luäŋ. Clear. Kɛ ɣöö dil a cakɛ jɛ kɛ ɣöö wut ɛ cakɛ dit ɛ wut mi ŋäc jɛ ɣöö dit lotdɛ ni ŋu. Nyam mi kua dit ɛ lɛ ca bɛ te ciötdan diɔ̱k ti bɛ ki̱t. Ɛ jɛ luɔt diɛt ɛnɔmɔ cu mi kula confusion like this. I̱ la̱t kɛ yɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn i̱ ba thun nɛy ti kɔ̱kiɛn i̱ dɔ̱ŋ i̱ bɛ te bäni pit i̱ kɛ whatever. Forget about me there. Thilɛ ŋäth thi̱n ɛnɔmɔ. Kɛ ŋän yɛ ba wur ila wä mi ci rɔ liŋ cä ilät. 100%. Mi guɛc yɛ la wä nɔmɔ cä rɔ liŋ ni kä agenda ni dolä mi ca kä lɛp. La̱t kɛ ni ti ciɛ jɛn kɔn rɔ̱ŋ den a bi nyuur kɛ kɛ thaak cɛ thɔ̱ ɛ dee mɛ riɛn mɛn i̱ wä thɔ̱ dolu. Mi ci na thop ɛ jiɔn a ŋän let's go. Bi na jiɛn. Luaak ni na kɛ nyuur kɛ ɣöö ciɛn liŋ ŋu la̱t kɛ. Ala wecdä ni mɛ. Culture ŋot ɛ tɛr rɛy lɔcda. Nhɔk nɛ ɣöö dee culture dee la̱t. Number one kɔn ŋi̱eecni ɛn gua̱n diet. Number two in cɔw ciɛ ɣöö kualɛ ca dit. A rɔɔdɛ kɔn ɛ yuur kä nhial ɛ bɛ luɔt yɛn ŋa̱c cu ɛ bi wä cuɔ̱ŋ yɛn jɔɔc ciek ciek ɛ bit dee ca cuŋ ɛ jɔɔdɛ baŋ. Ca yɛn nyin culture ti yɛ liŋ ni ɛ ɣöö ŋum tuɔɔk. Kuɛ tɛn ɛ thi̱n lɛ wec gua̱a̱r bakɛ wä bakɛ ra̱a̱w bakɛ luny cäm cu ɣöö bi na niɛn nyuur ɛ kɛ lɔar baŋ ɛ. Ca kɔn dä. Ɛ jɛn naan tuɔɔk ji̱n jiɛc bi liŋ ganɛ. A ci kual anɛ mɛ lo̱k gat gua̱a̱r cɛ gɔaa ɣöö i̱ ben ɛ kär kär kɛ ɣöö ɛ no̱o̱ŋ ɛ wäär kɛ ɣöö go̱o̱r kua̱ target ni yɛn panani. Mi la̱r ji̱n i̱ gɔaa cäŋ bi ben ɔ tɛk ɛ bi̱n mi lɛɛli kɛ ram mi kɛt yɛ rɔ̱dun bi wä ben kɛ di̱t mi a puɔ̱m ɛ jɛn cäŋ bi päl di̱t ku. Gɔaa ni ni ɛ ɣöö no̱o̱ŋ ni ɛ kal cɛ thɔŋ tɔkɔ lɛ gat maar. Lät ni jɛ kɛ your own way. Thilɛ mi go̱o̱r jɛ nɛn drama mi di̱t naan mi wä yɛn wä cop kä 50 tomorrow bi cokun la kon kon bia la dɔŋ. Ci raa rɔɔdɛ bi lot ikɛ bɛ tekä piël bia nyuur bia advice ni na. Thilɛ gua̱a̱m naŋ i̱ thi̱n tuɔl lɛl ni ɛ ma̱th. Gak gam ti di̱t kɔn ëë kuɛ kɛ lɛl ɛ ma̱th. Yeah. Lɛl ɛ kɛ ma̱th duɔ̱ɔ̱r bumɛ. A jɛn na dɔ̱ŋ dee nɛ lar yɛ pat nään cɛ kɔdä kɛ ɣöö thilɛ mi lɛ nɛ ilɛ liŋ thi̱n täm mi kun a wä kä a gik. Bi raan wä ben kɛ wi̱c guɔ̱ɔ̱c mi yäŋ ni 2 minute cɛ i̱ timɛ bä tëë pɛn pɛn kɛ jɛ mi ca kulɛ wee guɛy kɛ jɛ lɛɛr ca iliŋ. Wi̱cda lɛn thi̱n yɛ ŋa̱a̱ŋ inɛ ciöw ni kɔlɛ lɛm ni kɛ tuaar i̱ tëë wal. Kɛ ɣöö cɛ thil tuaar i̱ thia̱a̱k mi lɛl ila̱t. Nɔmɔ guɛy rɛydɛ. Okay, di ca na däk. Guɛy na ta̱a̱diɛn kua miŋ nikɛ kua miŋ nikɛ mi ca nyɛ ŋueen ba lɛ wi̱ny riet kɛ kui̱ dɔ̱diɛn ba wä moc thom ba bɛ wee i̱ jɛn dit i̱ jɛn dit i̱ niɛw. Cɛ wi̱ny na lɛn i̱ thi̱n. Dit dee dan ila cual i̱ ɣöö mi ciekɛ mëëdan ci nɛy ciɛ loŋ ŋɔ̱ɔ̱r. Ci nɛy kɛ puɔ̱ny. La liŋ nɔ mi go̱o̱ri warɛ ɣa̱c kilɛ jakä galiɛ. Ca lar bulɛ kɛ tiaar wi̱c Jɔ̱ɔ̱n Nyalit Col. Ca nieu mi thir Jɔ̱ɔ̱n luɔt cie nyam buɔy buɔ̱m läŋ diɛŋ. Ca thiaak kuëë ruac ɛn ca dɔɔl thiac cuɔ lum lat jɔwdɛ. Wec tuŋ läŋ wec mac yan te puɔth mi tɛɛr ko̱r ɛ ŋuɔ̱n ŋa̱a̱ny kär mi ci lum dɔɔl liaak wee go̱o̱c jam. Kuac diee nya ciw ciw cɛ kiɛn i̱ kueer kɛɛw. Kiɛt kä ɣɔl ɣɔl kɛn a pany nyim ɛ däk wec di ro̱o̱r ɛ dhɔra. Nyan tut bil mi̱i̱t ci lum däk ɔ tiam yɛ kɛ kuäär. Gua̱a̱r ɛ duŋ gua̱a̱ kä nya tɛr nya ko̱ŋ dhol wec tuŋ läŋ wec ma yan. Wä cuɔɔr inyɛ riɛw bil mi̱i̱t inyɛ tuɔ̱ɔ̱ŋ ni blaŋ ni nya köl. Gua̱a̱r ba la̱r i̱ yɛ ka lom kä tuɔ̱ŋ diaal lom kä ma di̱i̱n wec ma yan. Lɛŋ koc yiey nɛy wä muɔ̱ŋ ba la̱a̱ŋ wec gek. Kär mi ti lum da ɣɔw lia̱a̱ kɛ go̱o̱c jam. Kɛn wuni tɔrɔ lia̱a̱ kɛ ɣɔw kɛ go̱o̱c jam ni ŋäc kɛn ni jɛ ɣɔw gɔɔydɛ diet mɔ pekni. Mi ca ket ji̱ la ɣɔw puɔ̱ny ni go̱o̱c jam thuu dɛy kɛ bikɛ wä yuat. Ci kɛn wuni dee ca diet. Kɛ ŋäc kɛn gɔɔydɛ kä ŋäc raan ba laŋdɛ. Nyal mi ciɛ naŋ, ciɛ naŋ dhɔr yɛn la wä naŋ jɛ ruac. Thilɛ jiöpɛ mi dual kɛ ji̱. Thilɛ ley mi bi yɛ puɔ̱th mi dual kɛ ji̱. Puɔ̱ny ni nyamɔ mi ciɛ naŋ dee kɔ li̱w ni ji̱. Ɛ kɛn ni li̱w nyamɔ yɛn tɛm mi go̱r yɛ. Nyal wɛɛkɛ jäli te wi̱cdɛ ni cuŋä yɛ dee mɛ diɛ ɣöö tɛkɛ mi dee jiɛ te rɛw wut ɛnɔ. Ci kɛn nɛy ti la cakɛ diɛ ti nɛy tɔ̱. Ba laŋ ɛ dhuɔ̱ ɛn ɛmɛ te na thi̱nɛ. Hai, ciɛ barɛ. Duɔ̱ɔ̱p bumɛ go̱r yak ma duɔ̱ɔ̱p run. Gua̱a̱ bɛ wee kuɛn ɛ ɣöö. Nyamɛ bɛ wä kuɛn kɛ thok a wa̱i̱ni ɣöö. Mi wä man wä niɛn nyuurɛ tɛkɛ ciɛ nyɛ baŋ ti cä di. Ba jiök yiëë. Nɛmɛ ɣä ciɛ kɛ ɣöö mi kuɔ lar i̱ mac ciɛ nya wuri kɛ mac ciɛ nyɛ ŋuɛn kɔn thil nɛy mac duel. Ɛ nɛy lɔrä ba puɔ̱nyni ni ɛn däkri. Ɛn da̱a̱n cɛ lɛl kɛnɛ yiëë tuali cɛ lɛl. Kɛ ɣöö mi dɔ̱ŋ ɛ dho̱o̱l mi gɔaa mi nyaadu wä jiäk ɔ. That's it. Okay. Kɛn mäni kɛ mi ci wee guiy kɛ yɛ kɛ mik dee ti liet kɛ ti lual kɛ ti teti a päm. Ba wä pua̱nyni kɛ ba ciötkiɛn wä ŋa̱c ɛŋa. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛ Chinese, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ Indiani, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ nɛy rial i̱ ba mi̱th kɛ kawaini. Bi wä ŋa̱cni ciötkiɛn kɛ kɛ ŋa̱c diaal tɔ̱ kua̱ mäni wutdä. Ciɛ ka tha̱rɛ ŋu cia lɛl i̱ yɛ ba moc kɛ thom ba kɛ ŋi̱eec kɛ do̱cnɛ bikɛ wä rɛy kɛn diaal ɛmɛ ni ɛn gua̱n ciɛ kɛ ɣöö cɛ liŋ ni ɛmɛ latkɛ. Ni na rɔ̱diɛn kunɛ ni na nyuurɛ kɛ ti ca liŋ. Wa? Lat mi di̱i̱t jiök jɛ ŋa̱t ɛ ɣöö ciek i̱ yuk kuɛn ɛmɔ yɛn bɛ i̱ ca di̱i̱t ɛ ŋäc ɛ thok nuäärä kɔn ɛ ji̱ kɔn ɛ ŋi̱eec ɛ thok nuäärä kɛ ɣöö bi min lat di̱i̱t ɛ bi ɛ kulɛ wä liŋ. Cu ɣöö ba luaar wä la̱t baŋ wi̱i̱ cuɔ̱ŋ ɛ tip you don't even know ɛn ca wee go̱r yaŋ itɛn nɛnɛ bi guiy ni ɛ tip inɛnɛ kidɛ. Ɛn nɔmɔ ciɛ ka tha̱a̱r ɛ thär kɛ nɛy tɔ nin ŋɛ nyuur wa ikɛ dit mi iliŋ. Ben ni ruac ɛm. Wuni tëë la cakɛ dit kɛ ba laŋ ti ŋa̱ckɛ gɔɔydiɛn ŋa̱ckɛ ɣöö wuɔt ɛŋu lotdɛ. Ci wut cɛ ciek dee cui̱dɛ ɛŋɛ kuɛn cieŋ ni kɛn la ɣöö cɔɔl ɛ yɛn i̱ nyiɛŋ cɔɔl yɛn i̱ kɛ thäär ɛ yɔm i̱ ɣöö da ba nyɔk wɛl i̱ ciöt tha̱a̱ mɔ. Ba nyɔk wɛl, ba nyɔk wɛl kä ciöt gatdä. Ci kɛn ba laŋ di la cakɛ dit. Ji̱ lɔrä baŋ dee kɛ ca dit baŋ nɔ. Yec. Ɛ duɔ̱ɔ̱r bumɛ. Jɛn na nɔŋ tuɔɔŋ ɣän ba kɛ luek. Mi ba bɛ luek ni young people. Okay. Dee dhol mi cɔal i̱ tiaar crazy. Dee jiö tiaar. Kar ma dit ci kɛt ci kɛ rɔ. Ala bit kɛ dee yɛn ala päl. Dee yɛn la guey ni wi̱i̱ di̱i̱t te thɔɔran. Ciekɛ di̱i̱t mëë ci ka̱m raar cäŋɛ. Mɛ ji̱n inɛ itin guɛy kɛ ni ɣöö nɛ i̱ ciaŋ ana jiäk i̱ ca la̱a̱th. I̱ kɛn tɔ̱ni juɔc kɛ cap raar di̱i̱t mɔ liŋ nɛ i̱ gɔaa. Lɛn lɛ muɔ̱ny jɛ rɛwdɛ lɛ gurä. Kɛ lɛn jɛ lɛ ka̱p cuɔ̱ŋ yɛn kɛ yɛn dhɔl buɔ̱m buɔ̱m. Thok Thudan mɔn tämɛ mi te yɛn thi̱n. Dee go̱r i̱ puɔ̱nykun ɛ jɛn ɣöö mi ci raan Kuoth lɛ naŋ kä kɔnɔr. A raan lɛl ɛ lät kɛ cieŋ kɛ di di̱i̱t mi thek kua̱m bɛ na naŋ thi̱n ci na cu yakɛ. Kuɛ a muɔɔrikun päl kuɛ a mänkun lɛ muɔc kɛ peace of mind. Okay. Cakɔ kɛ liŋ enough cia gak kɛ gak dal a gak kɛ ŋuɛni a ku thuɔ̱ lɛn lɛ wä kä stage mi cɔal i̱ wä na di̱dä. Please dee riɛl ɛ liŋ nɔmɔ. Kɔ lueeni yɛ yɛn diaal. Okay, thilɛ ram kɛl mi palä lakin ket ci di̱t. Cakɔ confuse. Lɛn muɔɔrikun lɛ muɔc kɛ peace of mind kɛ ɣöö problem in täämɛ. Bia wee wä yɛn wä gaak ni yɛn bia muɔɔrikun wä mathin bia guudɔŋnikun wä mathin bia community ni wä mathin wä. Cɛ wi̱cda ku gäi. Dee yɛ lɛ kɛn ro̱o̱dun kɛ mänkun kɛ gaatkun kɛ lätkun kɛ kɛn di̱i̱tkun ti ca liŋ tɔ derɛ lɛ gɔaa dee yɛn man di̱i̱ni dee yɛn kɛ lɛ päl. Dee yɛn guurikun dee yɛn kɛ lɛ päl. Dee yɛn community ni dee yɛn kɛ lɛ päl kɛ ɣöö thilɛ mi naŋ nɛy ji̱ community kä thi̱n nɛy da̱rä mi cikɛ nyieny la nyieny kɛ lo̱l. Nɔmɔ dɔ̱ŋ dee go̱rɛ ɣöö ba la̱r yɛ. Go̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ liɛŋɛ jɛ mi cärä kɛ nɔmɔ cakɛ cuuc. Kɛ liɛŋkä mi cärä kɛ nɔmɔ wut i̱ cɔal i̱ Bol Bärɔn cɛ wee cɛ dä. Kɛ ɣöö bi na kac kueethä nɛmɛ ɣöö ci Bol Bärɔn cɛ lɛp ɛ ɣöö kueeth i̱ gɔaaɛ. Okay, ɛn tämɛ ci ram mɛ cu guiy ni ɣöö nɛnɛ mi lat i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ kueeth i̱ jɛn ba i̱ liŋ ɔ kä jɛn ba i̱ polo. Ciɛ ma̱a̱rä mɔ kuaŋä polo kä dak ɛlɔ̱ŋ ɣöö dɔ̱ŋ bä na bä gak kɛ na ni ciaŋ. Kä ta̱a̱ kɛ polo wath in ti ŋuan mi ci wee wi̱i̱ kɛ biɛ ji̱ bä caŋä polo. Deri kä go̱o̱rä mäth kɛ polo ni cakɛ jek kɛ cäŋ kɛl. Bi ben a walɛ bɛ te ram kɛl bi polo. Bi ben run bɛ te ram mi lɛn mi la di lɛ nhɔ bɛ ilɛ polo. Ɛ jɛn tha̱a̱dɛ nɔ meni dɔn kɛ nikɛ. Meni ci cop kä area meni ya ca pec du ya ca sɛk. Cɛ marä ŋuani cikɛ la wuɔrɛ jam cia na kɔn piöth. Tɛkɛ guɔ̱ɔ̱rkun kɛ gaatkun ku yɛn kɛ la dap yɛn ŋuani. Kɛn kui̱ kɛn thok ba yo jiɛn yɛn puɔc puɔc yuali di. Tɛnɛ mɛnɛ di ba yo guiy ɛn ta̱a̱ yak yak guänikiɛn nan gula jiɛn tëë community kä ba lɛ wä leny ni yɛ. Ɛn nɔmɔ cia ŋu la̱t cia generation jakä ci tëë cɛ bɛy thin. Mɛrɛ ta̱a̱dɛ mɛrɛ waŋdɛ lɛ yuɔth piny. Please thil kuëë thil kuam naŋ na thin. Okay, guani wä ba ŋuani ba kɛ lat. Ɛn ɔ gua̱a̱th mɔ bi cuɔ̱ŋ kä luek duniɛn ŋuani. Rɛwdɛ ɛ luek kä kɔn nyier nuɔrä. Kɔn nyier nuɔrä ŋu ci duerɔ. Ŋän ci lɔcdɛ cɛ fɛn alɔŋ lɔŋ lɔŋ tuudɛ ti lɔcdɛ jiɛk alɔŋ. Nyam mi nani cɔl inya Sunday nyam mi gɔaa la kuna interview. Kä Gambela Got Talent ci ram dä kɔn liey kɛ nyakɔn. Wecdan ba leti kä ŋa̱ni nɛy ti ceri kɛn tɔrɔ kɛ kɛn nɛy ti kɔn la la̱t. Komi ci dual kɛ mi leti ɛ ji̱ lɛn mi gɔaa. Ɛn min cä nɛn ɛ la wee ca poth. Wi̱cdɛ la ka̱pɛ yɛn kä diɔ̱k, I don't even know what to say. Kuɛ mi bä luäŋ a la̱r. I̱ ci na nyiey ni kä boy record ɛ nhiamɛ dan kɛ kɔn ji̱ social media ɛn tɛmɛ tɛmɛ leny nɛy li̱ŋ nɛy more than you guys. Mi ca i̱ ŋa̱c wee ji̱ ram mi la tekɛ page kä ci jiäny nhiam naath ba i̱ ŋa̱c majority. Ɛn ni mi ci tuɔɔk la kɔn jɛ liŋ ni kɔ. Ŋän cä jɛn kɛ 5 days. Kä ciɛk ɛ dan ɛ ruac Ɛ lat jɛn situation ɛ tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw kɛ ɣöö ɛ jɛ la liŋ yɛn ɛ ɣöö mi ji̱n jal ba i̱ look after very well. Kä ji̱n be careful kɛ gua̱th ti kɔn ɛ wi̱i̱ jal. Kɛ ɣöö ram mi tek ram mi cɔal i̱ jal a tɛkɛ kuaw. Ɛn ni riɛk kɛ dɔ̱ŋ dee na jiäk kä jɛn i̱ ria̱a̱m ɔ derɛ jay ŋi̱cɛ. Ɛn ɔmɔ mi la te rɛy ja̱a̱li. Jɛn la go̱o̱r kä ɣöö ca jal ca bi jal gua̱th in ti guɛy kɛ la ɣöö cikɛ gua̱th ti gɔw tɔ̱rɔ̱. Ɛnɔnɔ. Ko lat i̱ ca lat jɛn ɛ jal. Jiäk ni nɛy ti ca rɔ̱diɛn nyier kä community diɛn i̱ wän ti tëë mi lo̱o̱k kä rɔ̱diɛn mi kui̱ ni luɔt. Ca wä ji̱n i̱ jɛ cɛ riɛk mɔ cɛ wä kap ala jɛn mɛni mi cɛ wä duth ni piny. Kɔn nyieen wärä mi guiy kɔnɛ. Ɛn ɣöö dee kɔn rɔ raan nä bi raan biɛ jak ni kä ɣöö bɛ wä ni piny a ba tɔ̱ wä ci bi nyɔk kɛ nen. What the benefit? Raan ɛ yäŋ cia gaak. Ŋä la tɛk kɛ mi la lat yɛ all the time. La jiɔ yɛ ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi la rɔɔdu ɣöö ji̱n ji̱ ram luaak Kuɔth ɛ ŋääth Kuoth. Cɛ lat ɣöö cu cieŋ jak kä kuɔny tɛk kɛ nɛy ti ŋuɛni. Kɛ ɣöö ŋuɛni mɔ bɛ loc kä ji̱ ji̱ ram mɔ ŋuɛni nath. Cieŋ cu i̱ jakä kuɔny. Mi wëë kä thaak thiaŋ naan bi pal bi kuothdu bi pälikä bi thiec. Bikɛ pälikä kɛ nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ ca i̱ la riet i̱ jiäk kä nɛy diaal kɔn ca i̱ jakä bi gaak. Nɛy diaal ca lɔcdu jakä jiäk. Bikɛ la tetɛ kuɔth kɛn diaal. Bi tɔ̱ ti kɛ free mind. Wi̱du free. Nɔmɔ jɛn ta̱a̱ tɛkä. Mi ci kɔn wä guic kɔn. Wec ba lɛt ikä ŋa. Nɛy ti kɔn bi kɔn kɛ wä jɛ. Ɛn ɣöö wekɛ kɛn nɛy ti buum ti ba kɔn bɛ luäk ti ba wec bɛ la̱t ti bi bɛ ruac nhiam naath banɛ kɛ wä jɛn. Mi näk kɔn rɔ̱dan kɛ näk mɛ näk mi jiääk mi la cua go̱r kɔn ɣöö banɛ community ni kɔn kuɔth. Bi cieŋ a kɛn cieŋ a nyieny bi cieŋ a kɛn cieŋ a nyieny. Mi ci män rɔ̱diɛn li näk ya rɔ̱ lɛ dhiɛl i̱ piny kä män kɛ man i̱ dapä ɛ leŋ wun mi tɛɛrkɛ kɛ jɛn ko̱r i̱ di̱i̱t ɛmɛ bi com ni ko dee ram mi ril puɔ̱nydɛ dee näk bi li̱w. Ɛ leŋ wun ɛmɔ. Ɛ wun mi tɛɛrkɛ ni jɛ ciɛ leŋ wun mi tɛɛrkɛ ɛ nuääri kä rɔ̱diɛn nakɛ yɛ ja̱a̱ŋ. Nakɛ yɛ ja̱a̱ŋ nakɛ yɛ bär ti nyin tiit kä Gambɛlɛ. Wä yɛn kɛ mi näk yɛn rɔɔdun kä rɔɔdun yɛn nuääri. Wec gua̱a̱r ba yɛ luädi. Nyam mi bo̱r inan. Nyam mi bo̱r inan. Mi dee jiɛɛn kɛ tet nyieen nuäärä ni kä guey in bia kulɛ lɔ guey yɛ yɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ cia raan kun bia kulɛ duɔth tekä. Guey in bia kulɛ guey jɛ min ku yɛn thurɛ dee la nɛn ku yɛ lɛ wä kä interview ni kiɛn te kɔn te la lat kɛ kä Gambɛlɛ Got Talent ɛ tekɛ thi̱n. Ti la lat ɛmɛ dan interview te la kämɛ na nɛy te la win te dee dee. Feeling dun bɛ pek ni kä. Ɛ cäŋ bi raan ku tëk. Ɛ duer mi dee lɔŋ. Ci lɔcdɛ ci jiɛk lɔŋ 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 lɔŋ. Today ti I'm not happy. Anger cɛ dit. Duɔr bɛ jɛ ciɛ easy nɛ te kɔn thin. Dee ciɛ mani nya mɔ ciɛ mani nya Sunday. Please let her rest in peace. Ni mi dap ki jiwɔ la gɔr jɔ jɔdu mi bi na. Cäŋ ni mi ku kɔ la bä bi ruac kɛ emotion kɛ jiɛ luayɔ kɔn in ti raar. Cɛ i̱ ca raan wä bɛ wä kɛ jɛn duɔ mɔ. But nyima nan mi gɔaa kɛ community. Alɔŋ kɛ mal nyima mi gɔaa lɔŋ. Very beautiful and very intelligent. Ni kä ta̱a̱ la lɛl i̱ interview ni. Ni kä ta̱a̱ na dɔ̱ŋ la win kɛ gaat. Cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kä nööŋ nhial. Nɔmɔ jɛn la görkɛ kɛ ɣöö ɛn mi latkɛ buk män te rɛydɛ bɛ kulɛ gɔaa bi wun ti thi̱n. Ba kulɛ la̱t ɛ gɔaa bɛ gɔaa bɛ te nɛy ti dɔ̱ŋ ba interview ciek. Kɛ nɛy ti ba interview ɛ gaari. Ɛnɔnɔ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ la̱t mi gɔaa. Kä jɛn na dɔ̱ŋ la gör kɔn. Please cuarɛ nyiɛkun bumbum cuarɛ kɛ näk. Mɛni nyam mi duŋ tiit nyam mi naan la lät kamɛ dini. Cua wä accuse kä Jubɛ ca yiɛn yɛn ca yiɛn kɛ det puɔr kɛ pay bä däk. Ɛŋu thɛt yɛn a rɔɔdun yɛn gat yɛn tiɛn nyam naan la lät ni kamɛ dini. Ɛn cɛ lɔw ku jiö wiaa inaath ka guamɛ wiaa naakɛ mi kä lɔw jiɛn a kan kä wä naan ɛ tɔ̱ dee nyam mi duŋ tiit dan derɛ ma yɔt. Lakin guɛy ta̱a̱dɛ nyam mi duŋ tiit naan la lät kamɛ dini tur. Cɛ ruay jɛn i̱ ca yiɛn wä i̱ lony wut ka wäär kɛn wä wut ɛ tekä security. Cɔal i̱ Santino Wut Bentiɛw cɛ wä lua̱k. Lua̱k ro̱dun yɛn gaat i̱ security lua̱k gaat. Gat mi gui yɛn ɛ mi duŋ tiit mi thilɛ mi dee yɛn go̱r thilɛ mi cɛ yɛn buɔɔl thilɛ ciɛ politician. Please a ca la naŋ kä Blue House for no reason. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ yɛn gaat ti kɔn dɔ̱ŋ kän yɛn la dun kän yɛn a bay. Min cɛ ruac mi nan ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ŋän cia liŋ. But kuay lɛ pay liŋ kä thank God wä ca ilony kɛ on Sunday. Ɛnɔnɔ ŋän cɛ rɛ mi liɛŋä jɛ kɛ jɛn on Sunday kɛ ruŋ waŋ. Ɛn wä ca iyiɛ. Min ci nɛ ŋa̱c ɛ yien mak ba ŋot gök ɛ jɛn ci nɛ ŋa̱c. Ala duŋ din media. Lakin thilɛ mi lɛli kɛ ɣöö la lɛt ni mubini yɛn ɛ bim kɛ ŋuɛni kun tiɛn ni kɔkiɛn kɔn kɛ nyiɛ mɔri. Ŋä la nɛn ni nyi mɔrun ya pay moc ciöt cɔal inyɛ buɔl. Nyam i̱ ci wunan ɛ jɛn i̱ pay nɛn ɛ puc i̱ bal. But mi ci Kuoth i̱ luɔ̱c raar gɔaa cut lɛ ruac. Ku jiön Kuoth du thank you ciɛ mi ciɛ lar yɛ. Ɛ cäŋ i̱ kɛ kɛn ɛ tɔ̱ ca i̱ set up tɔ̱. Cikɛ pel kä min ca dee lät kä ji̱ kɛn. A liak a te Kuoth ɛ kɛn kɔn la go̱r kɛ tɔ̱tɔ̱. Ɛn cɛ gɔaa wee ci na bɛ lar wee ca ilony ci lɔcda cɛ kɔc.